Sou, gudde Mëtteg. Da begréissen ech Iech fir déi letzt Gemengerotssëtzung an dëser Mandatsperiod. Et sënn e puer administrativ Punkten um Ordre du jour. An den éischte Punkt ass dee vum Enseignement fondamental. Zwee Punkten opgedeelt, Approbation de l'organisation scolaire provisoire 2023-24 an dann en zweeten Ënnerpunkt, Approbation d'un plan d'encadrement périscolaire, de PEP genannt, 2023, 2024. Dofir sinn ech frou, den Nach-President vun der Schoulkommissioun, nee, vum Schoulcomité hei ze begréissen. Den Nofollger sëtzt an och beim Public derbäi, dee kuckt dat elo ganz gutt no, datt dat dann hien dat nächst Joer da genau sou gutt hikritt wéi s du, Gérard. Ech ginn dir d'Wuert fir déi zwee Punkten. Voilà. Ok, villmools Merci. Vläicht kuerz e klenge Réckbléck op dat Schouljoer, wat elo an deenen 5, 6 Wochen eriwwer geet. Also kann ee mol soen, datt mer wierklech Gléck haten, eigentlech erëm en normaalt Schouljoer ze hunn. Corona huet definitiv keng Roll méi gespillt. Bon, wat nach eng Roll gespillt huet, dat war an ass och nach op länger Zäit den Impakt vum Héichwaasser vum 15 Juli 21. Dat spiere mer aktuell nach besonnesch am Schwammen an am Sport, wou mir wierklech frou waren, datt mer awer am Wanter konnte 4 Méint mat Klasse schwamme goen a wou sech awer am Sport lo awer dann eng vill besser Léisung ofzeechent, wann a 14 Deeg déi nei Sportshal beim Cactus agewie gëtt. Dann hu mer do awer dann, mengen ech, erëm ganz gutt Infrastrukturen, wat dat ubelaangt. Voilà, wat och nach en Impakt zum Deel op eis Schoul hat an huet, ass d'Kris an der Ukrain mat elo eppes méi wéi 20 Kanner, déi bei eis an der Schoul ageschoult sinn, verdeelt op wierklech vun Spillschoul bis d'sechst Schouljoer. Eng gutt Neiegkeet hate mer do uganks drëtt Trimester kritt, well mir hunn eng ukrainesch Mataarbechterin 20 Stonne pro Woch vum Ministère zur Verfügung gestallt kritt a si këmmert sech elo stonneweis mat ëm déi Kanner, wou déi dann och Saache kënne besser erkläert kréien, respektiv ass si och ganz aktiv, wann Elterngespréicher sinn, wou se als Traductrice da ka fungéieren. Voilà, kéime mer dann zu der Schoulorganisatioun fir d'nächst Schouljoer. Dir hutt an Ären Dokumenter déi Trame, wou eise Contingent u Schoulstonnen ëmmer ausgerechent gëtt, déi mer zegutt hunn. Dat huet, dat gëtt op d'Schülerzuel berechnet. 474 Schüler waren et zu deem Zäitpunkt, wou am Mäerz do de Point gemaach ginn ass. Dat waren exakt genau esou vill Schüler wéi d'lescht Joer am Juni, wou duerch déi ukrainesch Flüchtlingen d'Zuel e gutt Stéck eropgaange war a mer do de Contingent gehéckt kritt hunn. Dat sinn dann insgesamt 1.069 Stonnen, déi ze verdeele sinn. An voilà, an der Excelstabell, déi Der mat an Ärem Donnéeën dran hutt, gesitt Der, wéi mer déi Stonnen opdeelen. Mir hunn am Cycle eent eng Précoce-Klass an dann hu mer dräi Teamen, wéi gewinnt, plus eng eenzel Klass. Dat war och dëst Joer scho esou de Fall. Dat hu mer misse esou maachen, well soss d'Schülerzuel pro Team ze grouss gi wär. Mir hunn do am Fong geholl de Virdeel oder d'Chance, datt am Gebai vum Précoce ee Sall, deen eigentlech fir Précoce virgesinn ass, jo fräi steet, well zënter Joren hu mir just eng Précoce-Klass. Op Ärem Dokument steet eventuell nach, datt mer 12 Schüler am Précoce ugemellt hunn, mëttlerweil sinn et der awer 16 an réischt iwwer 20 musse mer eng zweet Klass opmaachen. Voilà, also do Dann am Cycle I keng gréisser Verännerungen, plus minus 115 Kanner rechne mer, datt mer do wäerten am Cycle I hunn, plus déi 16 am Précoce. Dann, wa mer dann d'Cycle 2 bis 4, vum éischte bis d'sechst Schouljoer huelen, hu mer an all Joergang 4 Klassen. D'Schülerzuel variéiert ënnerschiddlech, geet tëschent 3, 54 bis uganks 60, esou datt d'Klasseneffektiven an deenen eenzelne Joergäng tëschent 13, déi meescht wäerten awer bei 14, 15 an eenzelner mengen ech bei 16 Schüler leien. Dat sinn awer, loosse mer mol soen, Schülerzuelen, déi och nach ëmmer ganz akzeptabel fir eis sinn. Do dernieft hu mer Stonnen hors contingent. 23 Stonne fir eisen IEBS, den Instituteur pour enfants à besoins spécifiques, de Ben Haas, deen och d'nächst Joer eis erhale bleift a wou mer och ganz frou sinn, datt mer hien hunn, well hien am gaang ass wierklech do Saachen en place ze setzen. déi wierklech och eng Plus-value fir d'Schoul sinn. Dann hu mer, wat e bësse méi aussergewéinlech ass, 69 Stonnen hors contingent fir den Accueil, dat heescht den Encadrement vun de Primo-arrivants, well mir haten ugangs, ugangs Abrëll, wou mer d'Demande gemaach hunn, nobäi 50 Kanner op de Lëschte stoen, déi also Primo-arrivants sinn, wëll heeschen, manner wéi zwee Joer hei am Land ukomm sinn, an déi hunn dann e Recht op dee Cours d'accueil. Si sinn an hiren normale Klassen, ginn awer stonneweis bis 5, 6 Stonnen an der Woch eraus a léiere prioritär eng vun eise Sproochen. Wa se méi kleng sinn, fänke se mat Däitsch un, ab dem véiert, fënnefte Schouljoer ass et awer just mol Franséisch, wou se léieren. Voilà. Des Weideren hu mer och fir d'nächst Joer Cours complémentaires en langue portugaise. Dëst Joer wierklech ganz vill nei Umeldunge kritt, iwwer 20 géing ech soen, wat aussergewéinlech ass. An déi Course fannen ausserhalb vun dem reguläre Schoulunterricht statt, donneschdes mëttes, samsdes moies. An do stelle mir dann och am Fong der portugisescher Botschaft ëmmer ee Sall zur Verfügung, wou si dann hir Stonnen do kënnen halen. Bon, des Weidere gëtt och eise Projet Singpause weidergefouert mam Micky Zehren. Eng kleng Kostprobe vun hirem Kënnen kënnt der e Mëttwoch kréien. Bäi der Aweiung suergen si nämlech de Cycle 4 fir de musikaleschen Encadrement. Des Weideren hu se och nach een Event den 12 Juli am neie Schoulhaff. Fënnt e Lëtzebuerger Owend statt, wou der och wäert eng Invitatioun kréien, wou dann Lëtzebuerger Lidder gesonge ginn an och esouguer mengen ech Lëtzebuerger Kascht opgedëscht gëtt. Voilà, de Paul Welter fiert an eisem Projet mat den tic, also déi modern Kommunikatiounsméiglechkeeten, Technologien, virun. Mir hu jo dat neit Fach Codéieren an der Schoul, hien ass do, huet hien och do am Cycle 4 Stonnen, wou hien do speziell Programmer mat deene Klasse mécht. Voilà. Mir haten en neie Projet ugefaangen dëst Joer. Dat ass dee Projet vun der Bëschschoul oder Léieren um Séi. Dat ass eben eng Initiativ vun eisem IEBS Ben Haas, wou hien zweemol an der Woch plus minus da mat engem Grupp vu senge Kanner à besoins spécifiques op de Séi gaangen ass an do Aktivitéiten an der Natur gemaach huet. An Zesummenaarbecht mat dem Service forestier ass och e Bauwoen ëmgebaut ginn als Ënnerstand, deen elo deemnächst oder am Hierscht, wann e fäerdeg ass, op déi Plaz kënnt, wou si eigentlech hiren, hir Demeure hunn. Dat ass hannen am, um Séi, do wou de Bongert ass, dee grousse Bongert, do si jo och Hochbeeter. An op där Plaz, do si si. Do hate mer jo och d'lescht Joer eng Kéier rieds dervun. Also do, do huet ee jo alles openeen, bäieneen. Et huet een e Bësch, et huet een e Séi, et huet ee Bongert, et huet een e Gaart. Also do kann ee wierklech och Léieren an der Natur maachen, wat och eppes ass, wat vill Kanner hautdesdaags vu sech aus oder vun doheem aus net méi léieren, net méi kennen. Voilà, jo, lo sti mer jo ganz kuerz virdrun, datt mer an dat neit Gebai eraginn. Ech hunn elo éinescht nach en Telefon kritt, also et ass elo geplangt, datt de Cycle 4 déi zweet Woch no der Péngschtvakanz wäert eriwwerplënneren. Wann och vläicht elo nach net alles 100 Prozent ass, si mir awer eigentlech och der Meenung, datt mer elo nach virun der grousser Vakanz solle schonn an d'Gebai erakommen, fir e bësselchen ze gesinn, wéi d'Ofleef sinn, vläicht och nach déi eng oder aner Saach festzestellen, déi dann nach kéint redresséiert ginn, sou datt mer dann de 15 September bäi der Rentrée eigentlech vill Saachen aus dem Wee geschaf hunn an do kënnen da méi reibungslos ufänken. Wat ech, wat awer och nach wichteg fir eis Schoulorganisatioun ass, do huet Der och an deem engem Dokument op der zweeter Säit gesinn, 143 Stonne sinn aktuell net besat vu Leit, déi de 15 September Schoul halen. An dat huet sech dann an deene Posten ausgewisen, déi mer op der éischter Lëscht ausgeschriwwen hunn. Dat war ee Posten 50 Prozent fir de Cycle eent, indéterminé. Souwäit ech weess, hu mer do kee Kandidat drop kritt. Op all deenen anere Posten hu mer Kandidaten. Et ass ee Posten, Cycle 2 bis 4, surnuméraire Posten, och indéterminé. An déi aner Posten, nach eng Kéier zwee Surnuméraires, Cycle 2 bis 4, déi sinn op ee Joer ausgeschriwwen. Idem zwee Poste vum Accueil, déi op ee Joer. ausgeschriwwe sinn. Do ass ee vun deenen 3 Poste scho vun enger Kolleegin vun eis besat. An dann ass nach ee 50 Prozent surnuméraire Posten, och 23, 24, déi ausgeschriwwe sinn. Wat awer och eng gutt Neiegkeet ass, dat ass, datt mer no der Klassewiel, déi mer jo intern maachen, sämtlech vun eise Klasse mat brevetéiertem Personal besat hunn. Voilà, dat esouwäit zu mengen Erklärungen zu der Schoulorganisatioun. Mee vläicht si jo do Froen oder voilà. Merci Gérard emol fir d'Explikatiounen. Ech mengen d'Dokument ass voluminéis. Ech sinn ëmmer frou wann de Gérard dat an einfache Wierder kann kann eriwwerbréngen, well et ass net ëmmer evident fir sech doran eranzeschaffen. Et ginn effektiv awer elo nach Froen zu deem zu deem wat de Gérard presentéiert huet. Ah Carole, jo. Jo, villmools Merci fir d'Presentatioun. Dat ass ëmmer effektiv fir eis, awer de Resumé ass, mengen ech, ëmmer, ëmmer ganz gutt. A Merci och fir déi, fir déi ganz Aarbecht. Dat ass jo awer eng spannend Zäit, well elo déi nei Schoul do ass. An ech mengen, datt dat och fir déi ganz, net nëmme fir d'Kanner, mee och fir d'Enseignanten awer eng grouss Erausfuerderung ass, wann esou en, wann esou e Switch an eng nei Schoul virkënnt. Du has selwer d'Schwammen ugeschwat, wat e Punkt ass, dee mir als Fraktioun immens wichteg fonnt haten a wou mir och e bëssen insistéiert haten, dass mer effektiv sollen déi Méiglechkeet op dem Eden au Lac hunn. D'lescht Joer, dat hat ech mer opgeschriwwen, war och am drëtten Trimester Schwammen um Camping gemaach ginn. Do wollt ech einfach nofroen, ob dat och rëm gemaach gëtt. Ech weess och net, wéi gutt dat gaangen ass mam Wieder. Dat ass jo awer wiederofhängeg, ob ee ka schwamme goen oder net. Mee et gëtt jo awer fir déi Summerzäit trotzdem d'Méiglechkeet, fir déi eng oder déi aner Kéier, wann et passt vum Wieder aus, dat kënnen ze maachen. Et ass geplangt, datt mer ab der, also no der Péngstvakanz domatter erëm ufänken, natierlech Wiederbedingunge virausgesat. De Serge ass och do fir déi Coursen ze halen. Mam Camping, mam Sascha ass och geschwat ginn, dat ass an der Rei. Also do wäerte jeeweils Blockstonne si vun 10 Auer un, also moies ëm 8 ass et egal wéi ze frësch, awer ab 10 Auer an da mëttes och ëm zwou. An do géinge mer och prioritär kucken, fir déi méi kleng Kanner dohin ze kréien, well mer am Eden au Lac eigentlech ab drëtt Schouljoer nëmme kënnen huelen, wéinst de Virschrëfte wat d'Déift vum Baseng ubelaangt. An dat hat d'letzt Joer ganz gutt um Camping funktionéiert. Also do waren eng Rei Kanner, déi do mol Waassergewinnung gemaach kritt hunn. Et sinn och eng Rei Seepäerdercher konnen ofgeschloss ginn, soudatt mer do awer duerchaus e Succès hunn an datt mer och dat dëst Joer erëm wëlle weiderféieren. Ok, dat ass super, well déi Situatioun ouni déi grouss Schwämm ass jo awer scho net esou einfach, dass een awer e puer Kanner huet, déi vläicht net direkt schwamme léieren, ass dat doten, meng ech, eng gutt Alternativ. Och déi provisoresch Sportshal war ugeschwat ginn. Do hunn ech mer elo d'Fro gestallt, wéi do wäert den Transport funktionéieren, ob dat och zu Fouss wäert sinn oder ob do mat Busse gefuer gëtt. Et ass eng kleng Distanz, kéint een et zu Fouss man, mee et verléiert een natierlech e bëssen Zäit. Jo, also mir géingen am allerléifsten hunn, datt e Bustransport do wär. Et ass zwar net grad esou wäit wéi bis an d'Jugendherberg, awer och net vill manner wäit. An zumools am Wanter, wa schlecht Wieder wär, ass dat net optimal, wa se duerchnässt an der Sportshal ukommen. An dofir hätte mir scho gären, wann dat machbar ass, eng e Bustransport, deen organiséiert gëtt. Dat heescht, dat ass awer eppes, wat elo nach net weider Organiséiert ass, ok. Ok. Dann nach eng aner Fro, Déi nei Schoul bréngt jo och trotzdem eng nei Situatioun par rapport zu der Verkéiers-Park-Situatioun mat sech. Dat ass vläicht éischter eng Fro un de Schäfferot. Soulaang wéi elo d'Parkhaus nach net fäerdeg ass, wat jo net fir d'Rentrée wäert fäerdeg sinn, kann déi Situatioun awer eventuell e bësse chaotesch ginn op der Plaz, wou d'Leit hir Kanner erausloossen. Ech stelle mer dat op alle Fall eventuell e bësse schwiereg vir, well et ass manner Plaz do, soulaang wéi deen anere Chantier nach am gaangen ass. Dann ass d'Fro, Hu mer elo e provisoresch Konzept, fir dat ze steiere mat de Kanner? An hu mer och fir, wann d'Parkhaus bis fäerdeg ass, dono e méi definitiivt Konzept fir déi Organisatioun ëm déi Schoul Verkéiersparkorganisatioun do ze maachen. Also egal wéi, ass gëtt d'Situatioun wesentlech besser wéi dat, wat mer déi letzt zwee Joer haten. Also ganz, ganz kloer elo fir. Fir fir d'Rentrée op jidde Fall. Do ginn och déi Containeren, déi mer elo do haten, déi ginn ewechgeholl. Dat heescht, mir kréien eng grouss Plaz a mir hunn, mir kréien e flotten Accès bei d'Schoul. Hannert der Schoul si jo och Parkplazen fir d'Enseignanten, respektiv och fir de Behënnertentransport, déi dohinner geet. Dat heescht, och och den, den, déi zwee Bussen, déi mer hunn, fir déi eis Schüler, déi siche ginn an Iechternach an dohinner bréngen, ass och eng, eng, eng vill méi angenehm Situatioun. Also dat ass wierklech kee Problem. Mee effektiv hu mer nach, maachen wuel eng provisoresch Léisung fir d'Rentrée, bis d'Parkhaus fäerdeg ass. Dat dauert awer net all ze laang, well dat si jo just nach zwee Méint no deem, no der Rentrée ass dann och d'Parkhaus fäerdeg, soudatt mer dann op der Gare kee, also op der, op deem doten Eck op der Gare kee Schantje méi hunn. Dofir ass do, maachen ech mer elo wierklech keng, keng Suergen. Dat ass egal wéi eng wesentlech Verbesserung vun der Situatioun, déi mer elo déi letzt zwee Joer haten, déi extrem schwierig war, well de Schantjen extrem dynamesch war an d'Saach an d'Situatioun permanent geännert huet. An dat ass awer elo net méi de Fall. A vläicht eng lescht Fro. Et ass jo esou, datt d'Cyclen 3 a 4 an dat neit Gebai eraplënneren. De Cycle 1 bleift de Moment do, wou se elo sinn, an de Containerstrukturen. An de Cycle zwee, do war am Fong d'Diskussioun, datt nach Container sollen dobäi kommen. Oder brénge mer et fäerdeg, datt déi an der, aktuell mol an där, an der aler Schoul nach an deene Klassesäll do weiderbleiwen? Dat ass, wéi gesot, och keng Fro fir de Gérard, dat ass eng Fro fir de Schäfferot. Dofir hunn ech mer elo direkt de Mikro geholl. À ce stade hu mer keng aner Léisung, datt mer elo mol am Wittrichsgebai bleiwen. Mir musse elo kucken, mir hunn eng Entrevue ugefrot an der Stad an da musse mer kucken, wat aus där Entrevue erauskënnt a wéi wéi den déi zweet Phas oder déi letzt Phas vun deem ganze Masterplang Gare ausgesäit. Dann, do schwätze mer vun der neier Sportshal mat Schwämm an eben och den Ausbau vun deem zweete Schoulgebai. Mir brauchen zwee Gebaier, déi jeeweils bis 300 Schüler Plaz hunn. Esou ass dat de ganze Campus geplangt. An et ass elo esou, datt de Cycle eent effektiv bei der Lira ass, well déi mussen direkt eraushuelen, well déi Flächen, dat war de Rez-de-chaussée vum Wittrichsgebai, eben nom Héichwaasser esou net méi ze benotze war. A mir sinn elo an enger Ofwaardephas, brauchen do déi richteg Autorisatiounen an da kënne mer kucken, wéi et weidergeet. Mee à ce stade fuere mer dann einfach normal mam Cycle zwee an der Wittrichschoul weider an da komme mer, net mir, den nächste Schäfferot an den nächste Gemengerot muss da kucken, wéi an Zukunft a wéi eng Richtung d'Planung do weidergeet. Jo. Ja, Christian, jo. Ech hunn zwar elo keng direkt Froe méi zu der Schoulorganisatioun. Dat, wat d'Carole gefrot huet, ass fir mech och elo schonn Äntwert genuch. Ech wollt just dervu profitéieren, fir dem Gérard eng Kéier Merci ze soen. Ech hat déi grouss Freed an déi grouss Éier, ënnert dem Gérard senger Regiment fir d'éischt als Delegéierten an duerno als President an der Schoul ze sinn. An dofir weess ech, dass en déi Schoulorganisatioun ëmmer ganz gewëssenhaft a mat vill Engagement mécht. An dofir fanne mir se och ganz gutt a wäerten se matstëmmen. Merci. Merci. Christian, elo hues de mir d'Pointe ewechgeholl, mee dat ass net schlëmm. Ech sinn awer frou, datt s du dat gemaach hues. Also ech war am Numm insgesamt, dat wollte mer nach maachen, mee mir kommen nach zu engem spéideren Zäitpunkt, du bass jo nach im Amt. Sinn nach e bëssi do, jo. Am Laf vum nächste Schouljoer wäert de Gemengerot sech och net huele loossen, dat nach eng Kéier Gebühren ze feieren, mee effektiv kënne mer elo emol eng Kéier offiziell Merci soen, effektiv fir déi Aarbecht, déi s du all déi Joren hei gemaach hues an wënsche mer gläichzäiteg sengem sengem Nofolger en gudde gudde Start. Jo, also ech kann villmools Merci fir déi schéi Wierder. Ech muss awer och soen, et war awer eigentlech och ëmmer relativ zefriddestellend, wéi mer mat der Gemeng konnten zesummeschaffen, well do si mer eigentlech ëmmer op en oppen Ouer gestouss an ech mengen, dat ass och ganz vill wäert, wann ee weess, elo kënns de dohi mat engem Uleies an et gëtt der nogelauschtert. Deen, dat kann ech awer dann och zréckginn, dat huet ganz vill gehollef. An ech mengen, et ass elo ugeklongen, wann ech ee Wonsch kann ausdrécken, egal wéi herno de Gemengerot an de Schäfferot hei ausgesäit, Dir wësst, d'Schoul drängt an dat ass en Eise wat direkt muss ugepaakt ginn. Zu Iechternach gëtt vill gebaut an voilà, dann net, datt mer op eemol an eng Situatioun kommen, wou mer wierklech aus allen Néit géinge platzen. Ok, da giff ech elo mol den éischte Punkt, dat heescht d'Organisation scolaire provisoire, esou wéi se virgestallt ginn ass, zum Vott stellen. Wien ass denn domat d'accord? Dat ass unanime. Dann hutt Der gutt geschafft, Gérard. Da kënns de elo nach de Plan d'encadrement périscolaire virstellen. Voilà. Bon, dat ass en Dokument, dat kennt Der och schonn zënter Joren, huet och elo nees net wierklech vill geännert. Mir hunn e puer Saachen ugepasst. Also am grousse Ganze gesitt Der do, wéi déi Kanner souwuel am Formalen, dat ass Schoul, an dann am Non-formalen, dat ass dann ausserhalb vun der Schoul, Maison relais, am konventionéierte Beräich, wéi se betreit ginn a wéi d'Auerzäite sinn a wou deels sech Saachen iwwerschneiden. Wat ech ka soen, Mir sinn elo an enkem Kontakt mat eiser Maison relais. Mir waren och op Bieles de Kannercampus kucken. Dat ass eng Schoul, déi änlech funktionéiert wéi déi Schoul, déi mir elo kréien, wou och 3 Parteien an ënner enger Struktur sinn. Mir hu schonn e ganze Koup Themae beschwat, wéi mer kënne funktionéieren, wéi mer och am neie Gebai kënne funktionéieren, datt déi Ofleef gutt klappen. Mir si jo dann wierklech, mir hu jo keng grouss Trajete méi fir de Gros vun de Kanner. Si sinn am Gebai, si gi quasi bäi hire Klassen ofgeholl, ginn dann an den Deel Maison Relais an no der Mëttespaus zum Beispill ass et da rëm genau deen ëmgedréite Wee, wéi et funktionéiert. Mir hunn dann e ganze Koup méi Raimlechkeeten, déi mir mat hinnen, mat der Maison Relais deelen, wou mir moies kënne benotzen, Atelieren an verschidde Funktiounsraim vun hinnen a si ebe mëttes benotzen. Si brauchen och emol deemno wéi een oder zwee Klassesäll, wou d'Kanner kënnen Hausaufgabe maachen. Also dat gëtt elo schonn e bësselche méi, réckelt dat lues a lues méi zesummen. Mir wollten elo awer net do 100 Proz mat 100 à l'heure Saachen ufänken. Dat hu se eis och zu Bieles gesot, Fänkt mol ganz gemittlech un, setzt iech keng all ze héich Ziler a kuckt déi no an no ëmzesetzen. Voilà, wou mer och weiderhin zesumme mat hinnen, mat der Maison Relais schaffen, dat ass am Beräich vun der LASEP, wou eng Rei vun hinne vun hire Moniteuren bei eis LASEPs-Coursen halen a wou mer och elo, dat och nach zu der neier Sportshal, wou mer och eis LASEPs-Course wäerten integral an der neier Sportshal méindes, mëttwochs an freides um 4 Auer ofhalen. Plus natierlech och nach an an der Jugendherberg op der Kletterwand. Voilà. Ok, ech denken do si elo keng weider Froe méi. Dann géif ech de Plan d'encadrement périscolaire, esou wéi en am Dossier och virläit, zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass och unanime. An dann, Gérard, da bass du gebeicht. Sinn ech entlooss? Bass du entlooss. Awer nëmmen hei. Jo, dat ass gutt. An der Rei. Merci. Merci. Dann komme mer bei den zweete Punkt, dat ass den Enseignement musical. Do geet et ëm d'Approbation de l'organisation scolaire provisoire 2023-2024. Dofir sinn ech och frou, datt d'Directrice Nadine Eder de Wee heihinner fonnt huet. Och dat ass e voluminéist Dokument. Ech denken, datt déi allermannsten dat am Detail duerchliesen. An dofir si mer a sech ëmmer dankbar, e knacken a knackege Resumé gemaach ze kréien. An dofir kriss du, Nadine, elo d'Wuert. Gudde Mëtteg, léif alleguer. Si ganz frou, datt ech dës Kéier dann d'Schoulorganisatioun virstelle kann. Si wor e bëssen e Stress ginn. Ech soen och hei Merci als éischt dem Yves, wou gesot huet, mir maachen dat awer nach elo am Mee, an dann och der Commission de surveillance, déi problemlos gesot hunn, mir misse elo net drop kucken. Zur Explikatioun, well Dir sidd gewinnt, en Avis vun der Commission de surveillance ze hunn, en ass per Gesetz net méi verlaangt. An deementsprechend hunn ech erlaabt, dann och wierklech d'Erlaabnis ze kréien, dass mer deen, déi Etapp dann iwwersprangen, well ech wor wierklech an, an enormen Zäitdrock. Dat grousst Dokument muss Schüler fir Schüler quasi Hand fir Hand agedroe ginn an am Outil vum Ministère. An op dëser Plaz soen ech do menger Sekretärin, dem Marie-Ange Neves, Merci, well deem seng Schaffstonnen, déi sinn do drop gaangen dann déi lescht Wochen. Gläichzäiteg hu mer ugefaang anzeschreiwen. Dat wor dann, jo, wor e bësse sportlech, mee mir hunn et gepackt. Jo, an d'Organisation provisoire, déi bezitt sech dann dëst Joer ganz kloer op eng Estimatioun, well se esou fréi ass, dass mer zu deem Zäitpunkt effektiv d'Aschreiwungen nach net haten. A si bezitt sech am groussen Deel op déi Schüler, déi mer d'lescht Joer haten, an dann eeben hu mer gekuckt, wéi vill Stonnen hu mer zur Verfügung a mir hunn alles opgefëllt. Ech hunn och dat Dokument dann niewendrun dobäi gemat, eebe fir dass Der net esou vill. misst do liesen, wou ech se komparativ gesat hunn zum leschte Joer. D'Stonne si liicht an d'Lut gaang, doduercher datt ech, jo, éischtens mol zwee Posten ugefrot hunn. Also de Chant moderne hunn ech ugefrot an dee wor och duerch d'Buergermeeschtere gaang, fir jo, der Aktualitéit och Rechnung ze droen. An den Danse Jazz, well mer do eben eng Penurie hunn elo mol, an déi Madamm geet an d'Pensioun, an da kucke mer dann, wéi mer d'nächst Joer weiderfueren, ob deen alles iwwerhuele kann oder ob mer effektiv da mat 3 Enseignanten misse fueren am am Danz, Jazz an Klassesch. Ech hunn nach d'lescht Woch eng Demissioun erakrut, respektiv haut de Bréif krut vum Trombonnenseignant, leider, an dee Poste muss dann och nei besat ginn, dofir steent da elo do deen och als Poste à nommer. Also vum Volume si mer mat 14 Stonnen ongeféier méi héich wéi d'lescht Joer. Et ass net nëmmen deen neie Posten, et ass ëmmer eng Verschibung vun all de Coursen e bëssen, esou datt ech elo net soe kann, datt wéinst deem neie Posten. Et muss een och bedenken, mir hunn ongeféier 200 Schüler elo méi gehat d'lescht Joer. Déi hunn natierlech och an de Cours collectif haaptsächlech wann gewiescht, wa se sech nei ageschriwwen hunn. Elo kréie mer dann d'nächst Joer déi grouss Aufgab, dass se en Instrument kréien. An ech kann elo scho soen, déi Aufgab wäerte mer net erfëllen. Do wäerten der vill op Liste d'attente bleiwe fir Instrumenter, zum Deel well se all wëlle Piano léieren. A wann ech där där Demande géif Rechnung droen, da géife mer den Numm vun der Schoul änneren, da wäre mer just nach eng École de piano. An bon, do probéiere mer esou gutt wéi méiglech d'Leit e bëssen ze dirigéieren op aner Instrumenter, wat eis awer ganz schwéier geléngt, soudass déi Waardelëscht quasiment schonn ufänkt, wann d'Inscriptiounen ufänken. An bon, deen aneren ass, dass mer an den Effektiven de Moment jo awer ëmmer gebonne woren op eng Stonnenzuel an dass mer eisen Effektiv vun den Enseignanten net an d'Lut setzen, och aus Plazgrënn an aus Käschtegrënn. An ech mengen, d'Grënn si bekannt. Misse kucken, wéi d'Entwécklung elo geet. Eng Saach, déi ech och nach wollt ernimmen, déi ech och hei drageschriwwen hunn, Ech hunn eng Reform gestart, well am Gesetz steet, datt ee mat 6 Joer kann an de Formation musicale eent goen an net méi am LV muss bleiwen. An ech huelen dat elo à la lettre an ech setzen all déi Sechsjäreg an d'Formation musicale eent. Dat gëtt elo déi éischt 3 bis 4 Joer méi Stonnen. an der Formation musicale, well se dann en duebele Joergang am eent ass, wou d'nächst Joer am zwee eng hallef Stonn méi kréien, am dräi an enk eng hallef Stonn méi. Do ginn et méi Stonnen. A wa se awer dann déi do duerch sinn, da ginn et manner Stonnen am Ganzen, well d'Kanner ee Joer manner dann an hirem Cursus scolaire hunn. Si hunn dann net méi dräi Joer Réveil a 4 Joer obligatoresch FM, mee just nach zwee Joer Réveil a 4 Joer obligatoresch FM an dann déi zwee Joer, déi net méi obligatoresch sinn. Dat verspriechen ech mer dann an Zukunft, manner Stonnen, mee do misste mer als éischten eng Kéier an d'Lut goen dofir. Dann och de Formation accélérée, déi ech och direkt agefouert hunn, elo wou se erlaabt ass, dass een an zwee Joer dat Ganzt mécht, natierlech eebe fir Adolescents, also wann d'Kanner méi al sinn, well soss géife se dat net packen. Eis Projets pédagogiques gi weider op deene Plaze vum leschte Joer. Vum CDI, vum CSAE hunn ech elo nach keng Demande, awer ech rechnen domadder, dass se erakënnt. Ech hunn elo an deem Exposé hunn ech ganz bewosst déi Stonnen eng Kéier ganz däitlech higeschriwwen, déi d'Kontrakter ausman, aus deem Grond, dass, wann elo d'Transitioun geschitt fir am September, dass déi Leit elo, bon, déi hei sëtzen, sinn informéiert, dass, dass dat dote virgeschloe gouf an dass mer dann am September och déi Kontrakter kënne maachen. Et ass net vill Neits dobäi. Dat sinn alles Leit, déi eebe fir d'zweet do sinn oder fir, also fir d'zweet entweder oder fir d'éischt, deemno wéi, elo just d'Madame Bartringer, entweder en zweete CDD oder well se zwee CDDen haten, da missen e CDI kréien. Do gesitt Der, hunn ech ëmmer am CDI bal all Kéiers higeschriwwen, dass et soll 11 Stonne mat Avenant sinn oder wat et ass, ëmmer mat Avenant. Dat ass déi Method, déi ech agefouert hunn, dass ech Stufen huele fir de feste Kontrakt, déi dann ugepasst ginn un déi real, un déi real Stonnen. Et ass e klenge Risk fir den Enseignant a manner Risk fir eis deelweis an och den CD, also de CDI. Kann dann och an de Joren ugepasst ginn, wann den Enseignant reegelméisseg och méi Stonnen huet, fir op déi nächst Stuf ze kommen. Also dat, dofir steet da bei villen dann eeben ëmmer dobäi, esou vill Stonnen am CDI mat Avenant. Déi wëssen natierlech och Bescheed, dass mir dat esou maachen a si woren och d'accord, fir dat dann esou ze maachen. Jo, da schaffen ech dann héchstwahrscheinlech e bësse mat Iwwerstonne vum CET an och do och eng Kéier als Erklärung, mam neie Gesetz wäert den Zäitkonto och drakommen. Mir hunn e schonn e bëssen. De Moment hu mer nach net vill de Fall gehat, dass den Zäitkonto erageholl gouf, op jidde Fall net fir eng grouss Period. Mee natierlech wäert dat an Zukunft och emol passéieren, dass ee säin Zäitkont gefëllt huet mat Stonnen, déi en der jo schonn déi Jore virdru geleescht huet. Do wor en dann do e bësse méi bëlleg an da gëtt en dann dat Joer, muss en da besat ginn, well en do säin Zäitkont aléist. Voilà. Jo, Dir hutt an der Schoulorganisatioun am Dokument selwer, dat grousst Dokument, hunn ech och nach eng Kéier virstoen, wat esou vu Wiessel ass am Am Personalwiessel an dono den, déi al Method, wéi mer d'Contrats de travail ëmmer presentéiert hunn, déi besser ze liesen ass, wou een och gesäit par rapport zum Joer virdru wéi dat ausgesäit. Wéi gesot, mat liicht eeben déi 14 Stonne méi. An da kënnt déi Organisatioun, déi aus dem Outil ass, déi, bon, si ass komplizéiert ze liesen, si ass och elo net esou interessant, mengen ech. Dat Wichtegst ass dann de Résumé op der Säit dann virun den Enseignanten, dat ass d'Säit 86, wou eben elo steet, dat wat mir elo aginn hunn, ass dann Cours collectif fir 9.465 Minutten, Cours individuel 31.750. Déchargen 3.855, dat gëtt dann en Total vu 45.070 Minutten. An am Comparatif hat ech jo dann mam Joer virdru verglach, sou datt dat hält sech e bëssen d'Wo. Nadine, Merci fir am ganz Schnellduerchgang duerch dat voluminéist Dokument ze goen. Wéi gesot, dat ass net evident a virun allem, well elo eben de Wiessel komm ass vun deem ale System op deen neien Informatiksystem vum Ministère, wou all Musekschoul verflicht ass, mat deem System ze schaffen. Ech mengen, dat war dat, wat d'Saach ënner anerem schwiereg gemaach huet an och déi Delaien, déi relativ just sinn. Voilà. Ginn et elo nach Froen zu deenen Explikatiounen oder zum Dokument? Jo, Carole. Jo, villmools Merci Nadine, och fir deng Presentatioun. Ech hunn am Fong zu der Organisatioun selwer keng Fro, mee d'lescht Joer hate mer am Fong e bësse méi laang och driwwer geschwat, iwwert d'Reform, déi ageleet gouf eeben an der leschter Rentrée. An do war ee Punkt, wou s du e bëssen onsécher waars, wéi mer géifen dobäi ewechkommen. Et ass haaptsächlech ëm de Finanzement gaangen, wou jo am Fong ab op en Datum X, ech hunn elo net méi d'Zuele genau am Kapp, ech hunn wollten nosichen, gesot ginn ass, do gëtt am Fong clôturéiert d'Zuel vun de Schüler an dann ass et am Fong, gëtt net consideréiert, wann e Schüler en cours d'année géif ophalen, dass dat am Fong net géif am Finanzement en compte geholl ginn. An do wollt ech einfach froen, wéi dat elo am éischte Joer verlaf ass, ob mer do, well et konnt ee bis zu engem bestëmmten Datum konnt ee jo nach nei Schüler asetzen, wann Ofgäng waren, an op engem Moment konnt een dat net méi, a wéi dat elo am éischte Joer gelaf ass, wéi dat elo, voilà, funktionéiert huet. Ech si ganz frou iwwert déi Fro. An ech hat effektiv, et wor esou, datt een de 15., dat ass och d'nächst Joer esou, de 15. September misst mer op e Knäppchen drécken, wou all ageschriwwe Schüler bis dohinner validéiert sinn. An dat ass de Maximum vu Subsid, deen de Staat virgesäit, fir auszebezuelen. Déi Zomm wor, ech weess net méi genau, ob 2,7 oder 2,9 wor, ech misst et elo recherchéieren oder se eng Kéier erauszéien, kann ech awer gäre maachen. An dunn hat ech schonn deemools jo och gesot, dat do gesäit esou aus, wéi wann op jidde Fall d'Gemeng Iechternach an d'konventionéiert Gemengen am Endeffekt net méi kréie wéi virdrun. Et wäert héchstwahrscheinlech och esou sinn, dass elo op haut hu mer, ech hunn extra den Déngen opgemat vum Enseignement musical, ech hoffen, dass ech se elo fannen, mir hunn 236 Coursen abondants fir dëst Joer. Dat sinn der vill, dat sinn der ganz vill. Mir hunn. remplacéiert krut, well ee vum 15. September bis 15. November en Abandon nach remplacéiere kann, dono net méi. Mir konnten der 98 remplacéieren. Ech weess net, ob ech dat zitéieren däerf. Anscheinend hat de Kommissär gemengt, hien beonrouegt déi doten Zuelen net. Et sinn 11 Prozent, 11,37 Prozent Abandon de cours. Mir hu se mat 4,72 Prozent Schüler remplacéiert. Et bleiwen also 7 Prozent Abandon ongeféier. Ech kann elo keng finanziell Auswierkung ginn, well mir kréien elo dann déi finanziell Subsid, dee kréie mer dann nom 15 Oktober. Do misste mer nämlech nach eng Kéier op e Knäppchen drécken, wou mer validéieren, wien dann elo d'Joer gepackt huet. An dorobber gëtt et dann de Subsid. Ech hoffen, dass mer en relativ séier kréien, well en och wéinst eisem Schlëssel wichteg ass, dass en nach dëst Joer ukënnt. Da gesi mer, ob ech, well ech e bësse pessimistesch wor, da leider Recht hat an dass et fir d'Gemeng Iechternach net méi gëtt. Well wann ech awer déi Prozenter ewechrechne vum Subsid, deen jo awer och e groussen Deel aus der Compensation au minerval besteet, da kënnt herno de renge Subsid eraus, deen, wa mer Chance hunn, liicht méi héich ass. Mee wann Der kuckt, wat awer elo vu Paien, wéi déi an d'Lut gaang sinn, an ech weess net, wéi een Indextose rechnen am Subsid elo, well um 15 September hate mer en aneren Index wéi dat, wat elo ass, an d'Evolutioun vum Index gouf awer ausbezuelt, Dat Ganzt muss, bon, menger Meenung no muss do de Ministère an do elo eeben d'Zuelen op den Dësch leeën, da musse se analyséiert ginn, héchstwahrscheinlech am nächsten Hierscht, Wanter, an da muss och op deene richtege Plazen dann déi richteg Conclusioun gezu ginn. Ech mengen, et gouf ganz staark och vum Syvicol, gouf vun eis Musekschoule plädéiert, datt dat iwwerschafft gëtt mat den Abandonen. dass ee se dono nach kann ersetzen, well déi Course gi awer bezuelt an deemno wéi ersetze mer se och. Mir setze erëm een hin, mee mir kënnen se hei net méi androen, si ginn net consideréiert fir de Finanzement. Dass do, jo, do muss d'Auswierkunge gekuckt ginn. Den zweete Volet vum vum Museksgesetz ass nach net am Staatsrot, wou ech weess, do ginn d'Paien decidéiert. D'Paie ginn enorm an d'Lut. Dat, wat ech bis elo mierken, wat hei geschitt mat Subsiden, dofir hunn ech och deen, déi Estimatioun fir meng Organisation scolaire heemlech dobäi geluecht, och wa se näischt ze soen huet, well et ass eng Estimatioun vun enger Estimatioun. Mee da kann ee sech virstellen, okay, do stinn elo zwar 300.000 Euro méi do, mä déi gi schonn eleng an den, Ech mengen, datt déi schonn eleng dofir do sinn, fir d'Indextranchen, déi an d'Lut gaang sinn, fir d'Paien. A wann dann awer dann nach d'Carrièren esou an d'Lut ginn, datt dat, jo, deen Impakt wäert schonn däitlech ginn. Ech hoffen, datt ech Onrecht hunn, awer ech mengen net. Ok, soss nach Froen? Jo, Jean-Claude. Mme Nadi, du hues eis déi Chiffere genannt do vun 11 Prozent Abandonen elo mat der Gratuitéit vun dem Minerval. Wéi war dat da virdrun? A wéi, also wat fir eng, wat fir ee Prozentsaz hat mer dann do vun Abandonen? Bësse manner. Bësse manner duerch dee, well mer, mir haten en deieren Minerval. Ech konnt awer kucken mol, wat do stoung. Et wor. De Problem ass haaptsächlech déi Saach mat deem 15. November, dass elo wierklech en Abandon net méi ersat gëtt, dass mer net konnten, jo, dass, dass do déi Plaz wierklech offiziell eidel bleift. Ech misst elo kucke goen, dat Joer virdrun, do hate mer 37 plus 117 Abandonen dat Joer virdrun. Wat leeft? Wéi vill remplacéiert? Do kann een nach net well dat do. Dat ass dann en compte geholl ginn. Dat hate mir do net. Mir hunn der einfach erëm frësch ageschriwwen. An elo mat deem neien Outil steet dat do. An dat hate mer, déi Informatioun hate mer net. Mir hu probéiert, alles Méigleches ze remplacéieren. Do wou nach een erëm do wor, deen hu mer erëm dragesat. Dat wor esou anes. An De Problem ass och Saache wéi en Effectif de classe, dee wor virdrun, en ass op 15, och elo ëmmer nach op 15, virdrun hat een awer, well et eng Excel-Tabell wor, hat ee Klasse mat 16, 17, 18 Schüler an anerer mat. 10, 11, an dat huet sech dann opgehuewen, well et eng Excel-Tabell wor. Elo kucke si, dat ass eng Klass, do kënnen der 15 dra sinn, sidd der 17 dran, tant pis, mir bezuelen awer nëmme 15. An där Klass do sinn der 10, do kritt der dann 10 bezuelt. Dat sinn anscheinend esou Methoden, déi, bon, mir missen elo kucken, wat, wéi et, wéi et sech auswierkt, ob se wierklech esou fueren, ob dat elo wierklech hire System ass, dann, da gëtt et schwiereg. Si froen dann och d'Konditiounen, erfëllen d'Schüler d'Konditiounen, zum Beispill d'Formation musicale, hu se se gemat? Wa se se net gemat hunn, ma da falen se ewech. Dann huelen si hiert Instrument net en compte, dann gëtt dat en Élève libre. Dat heescht, ech muss och vill méi, vill méi streng déi Saache kucken an se och net méi zouloossen dann, well wa mer ze vill esou Élèves libren huelen, dat ass zu Laaschte vun der Gemeng. Et ass, wéi gesot, et ass à voir, wéi sech deen do System elo bewähre wäert. Dir sidd, mir hunn de Pech, datt mir 3 eebe Schoule si mat engem héije Minerval. Dee Minerval gouf geholl fir d'Compensation du Minerval. Dat heescht, Dir kritt dann do och kee Cadeau. Alleguerten déi aner Schoulen, déi e klenge Minerval haten, bon, déi hunn zwar och selwer bezuelt, dat wat se net als Minerval haten, mee déi kréie elo déi selwecht Kompensatioun. Da gesäit dat an hirer Rechnung natierlech aus, anescht aus wéi bei eis. Bei eis ass et eng Realitéit. Dat mécht et net einfach. Jo, also wat wicht, also fir nach eng Kéier bei den Abandonen ze sinn, et ass ganz kloer, dass mer, dass d'Eltere vill méi kloer Ansage gemat hunn, sou Stil, wann een e Joer ufänkt, da mécht een fäerdeg, well se dofir bezuelt hunn, egal ob et vill oder net vill wor. An hei wor et jo awer eng Zomm, déi deelweis, bon, ech hunn et net vill fonnt, awer Et verleet awer dozou, datt een zum Schüler seet, da mëss däi Joer fäerdeg. Elo, si halen zu all Moment op, dat ass hinne ganz egal. Ja. Ok, wa keng weider Froe sënn, giff ech déi Organisation scolaire provisoire vun der Musekschoul, esou wéi se am Dossier louch, zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass unanime. Merci Nadine, da bass du och gebeicht, dann dierfs du och Feierowend maachen. Ech soe Merci. Merci villmools. An dann komme mer beim nächste Punkt. Dat ass de Punkt 4, Approbation de l'avant-projet détaillé de la mise en sécurité de l'auberge de jeunesse. Mir hate schonn eng Kéier dodriwwer geschwat am Kader vum Budget. Mir haten e grousse Chiffer da gesat. Dir hutt elo de Projet détaillé gesinn, wourëms geet. Et ass d'Jugendherberg um Séi, déi eng holze Fassad dobausse ronderëm huet an och holzen, holze Lueden huet. An do hat mer jo d'Situatioun, datt eng vun deene Lueden sech geléist hat an erofgefall war. An esou eng Lued weit ongeféier tëschent 40 a 50 Kilo. Dat ass schonn, scho geféierlech. An do hu mer misse schnell kucken, wat, wat do ka gemaach ginn. Do huet dann e Büro, e Sécherheetsbüro an den Architekte gekuckt an eis eng Propos gemaach. D'Lueden hate jo en duebelen Effet, dat ass éischtens fir fir däischter ze maachen an zweetens och fir d'Sonnenastralung auszebremsen. A mir haten och gekuckt, ob mer kënnen erëm Lueden dohinner maachen. D'Situatioun ass awer déi, datt d'Fixatioun vun den Lueden och un Holz war, net op Steen, an dat wär mat dat Gewicht ass extrem schwiereg. Do huet de Büro eis ofgerode fir do erëm eng Kéier Holzlueden zréckzemaachen an fir fir dass déi dass dat ass déi eng Problematik. Déi aner Problematik ass, dat ass, datt déi Fënsteren och Holzkaderfënstere sënn an och am Alter sinn a souwisou onofhängeg vun Luedeproblematik hätten awer elo eng Kéier missen ersat ginn. Ech mengen, déi hunn einfach gealtert, dat huet awer schonn eng gewësse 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 Joer. An dunn ass elo no enger Léisung gesicht ginn, wou mer eben nei Fënstere kréien, an zwar alleguerten ersat ginn, an déi Fënsteren am Glas, datt do eben e Protège soleil automatesch dran ass. Dat heescht, datt een a sech d'Lued net méi brauch fir d'Sonnenastralung, mee datt d'Sonnenastralung dann duerch déi nei Fënster, nei Glassystem verhënnert gëtt an datt d'Verdunklung vum Raum dann eben duerch e Rideau banne gemaach gëtt. Dat heescht, da komme mer laanscht d'Situatioun, da brauche mer déi keng Luede méi ze fixéieren, mir kënnen déi aner Luede wäschen an ersetzen déi Fënsteren duerch nei Fënsteren. déi och e besseren K-Wäert hunn. An dat Ganzt ass en Total vun 1,6 Milliounen Euro. Dofir hate mer am Budget scho e bësse driwwer geschwat, well dat jo awer net wéineg ass. Mir woussten ongeféier, wat et géif kaschten, awer elo opgrond vun dem Budget hu mer da gesot, okay, da muss dat elo am Detail eng Kéier elo eben e Projet gemaach ginn. Dir kënnt och, wann Der wëllt, dass eng, dass och am Dossier gesitt Der, dass eng Fënster, déi schonn ersat ginn ass, och fir ze kucken, wéi dat aussäit. Dat gesäit een och, also wann een do laanscht geet, da kann ech dat ukucken. An eis huet et geschéngt, datt dat do awer eng eng propper Léisung ass, wou mer einfach, mee den den Haaptdénge war einfach d'Sécherheet. Also ech hunn drop gedrängt, fir schnell eng Léisung ze fannen, well wéi gesot, et wëllt keen, datt do eng Lued eroffält an iergendwéi een een trëfft, deen dee grad do spadséiert. Oder oder mir misste wäitraimeg d'Gebai ofgrenzen, wat och net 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 guer net praktesch ass. Et funktionéiert eigentlech net. Dofir war e bëssen Urgence an deem doten Dossier. Voilà, ech hunn, voilà, ginn ginn Froen dozou? Christian. Ech hunn 3 Froen. Déi éischt hat ech d'lescht Kéier scho gestallt, an dat ass, et sinn 115.000 Euro Honorare fir den Architekt. A gouf do mam Architekt, deen d'Gebai konzipéiert huet, Kontakt opgeholl? Deen hätt vläicht d'Ersetze vun de Fënsteren theoretesch mat vill manner Honorar kënne begleeden. Huet huet Dir do eng Offer gefrot? Do hätt eis Gemeng jo eventuell kënne vill Geld spueren. Dat ass déi éischt Fro. Zweet Fro, Et ass mir elo opgefall, ech hunn, war awer nach net am am Konkrete kucken, datt do knalleg Faarwe mat knallege Faarwe geschafft gëtt, um Blat jiddefalls gesäit et esou aus. D'Konzept vum Bau, deen hat jo och Präisser kritt, an dee war, datt en sech soll an der Natur upassen. An de Konzept ass jo elo mat deem System elo e bësse geännert. Gëtt et dofir e spezielle Grond, datt et elo net méi esou natuerugepasst bliwwen ass? An déi drëtt Fro hues de scho bal beäntwert, datt beim Sonneschutz gouf sech jo Gedanke gemaach a vläicht och gutt Léisunge fonnt. An du hues do vu Riddoe geschwat fir ze verdonkelen. Dat heescht, kommen op äis nach e ganze Koup Käschten elo zou Fir déi Rideauen, déi dann nach banne musse gemaach ginn, oder sinn déi mat dran? Jo, déi éischt Fro, Honoraire vum Architekt, dat ass iwwer den OAI geregelt an dat ass egal, wee den Architekt hëlt, dat ass einfach e Prozentsaz vum Volumen an dat ass ganz egal, wéi een Architekt dass du hëls, dann hues de dee Prozentsaz ze bezuelen. Ech, déi zweet Fro, weess ech elo net, firwat wat dat elo sech manner manner soll an an d'Natur abannen. Also ech fannen, datt dat d'Situatioun vum vum Gebai net net wesentlech ännert. Ech mengen, d'Fassad ass bleift jo awer tel quel, déi brauch mer Gott sei Dank net ze touchéieren. Déi drëtt Fro, dat ass alles am Präis dran, dat heescht déi ganz déi ganz Situatioun, also esouwuel d'Sonnenastrahlung wéi och d'Verdunklung ass ass am Präis mat dran. Dat ass an deem ganzen Déngen dran, soss funktionéiert et jo net. Jo. Par rapport zu de Faarwen, déi Fro, déi mer eis gestallt haten, du sees, datt d'Fassad net ännert. Dat ass vläicht scho richteg, mä mat de Faarwen, wat d'Christiane wollt soen, dat Gebai, dat huet jo och e Präis gewonnen gehat. Ech hunn d'Nimm vun alleguerten de Präisser elo net, mir haten se erausgeschriwwen, dat ass och net wichteg. Et war 2007 an dee Moment huet jo dann och, war eng Oeuvre originale, hunn ech gesot kritt, dofir huet et déi Präisser gewonnen an dann huet jo den Architekt och Rechter op, op seng Oeuvre. Dat heescht, do ass och e Bréif un de Schäfferot gaange gewiescht am Februar, mengen ech, wann ech richteg informéiert sinn, dee mer net weidergeleet kritt hunn. Kënnt dann do, si mer do richteg, däerfe mer un déi Oeuvre goen? Also dat ass natierlech ëmmer, et geet ëm d'Sécherheet, do si mer d'accord. Mir hu jo och den Devis matgestëmmt, net den Devis, mee de Budgetsposte matgestëmmt gehat. Mee d'Fro ass, voilà, du sees et, et geet weider, dass et sech an d'Natur och afügt, mee déi Luede war, wann alles zou ass, dass een eigentlech just deen holzene Block gesäit an hei gesäit een dann déi Faarwen. Dat ass e bëssen dat, wou mer eis d'Fro gestallt hu par rapport zu där Oeuvre originale. Jo, dat ass alles richteg, just déi Oeuvre ass am Moment e Sécherheetsproblem an da muss mer kucke fir eng Léisung ze fannen. A mir hunn gekuckt, iergendeng Léisung ze fannen, déi. déi machbar ass, well déi méi problematesch Léisung wär gewiescht, wa mer déi ganz Fassad hätte missen erofhuelen. An dann hätte mer wierklech extremen Agrëff doranner geholl. An dat do war, dat ass eben elo den, dee Kompromëss, dee mir vun den Experte proposéiert krute fir eben schnell deen, dee Problem do an de Grëff ze kréien. Also ech géif mengen, datt an dësem Fall dann awer d'Sécherheet priméiert. Ech mengen, dee Bréif, jo, natierlech hu mer dee Bréif kritt, muss mer elo kucken, wann, wann deen Architekt, deen dat gemaach huet, do wëll dat weiderdreiwen, da musse mer mol kucken. Mee enk, ech kann nëmmen de Gemengerot roden, elo schnell do ze handelen. An datt, ech si frou, wéi gesot, datt, datt dee Moment, wéi déi eng Lued erofgefall war, keen, keen do war, dee getraff ginn ass. An ech wëll déi Verantwortung net iwwerhuelen. An dofir ass och net, net d'Méiglechkeet, fir, fir elo nach laang no anere Léisungen ze sichen, déi eventuell fonctionnéieren. Si hu versicht, a si, dat war déi éischt Déngen natierlech, fir déi Lueden ze kucken, firwat ass déi erofgefall a wéi, wéi kréie mer déi fixéiert. An dat huet sech ebe festgestallt, datt dat, esou wéi se fixéiert sënn, datt do net genuch Halt ass. An och well, well se extrem schwéier sinn duerch déi, déi massiv, dat si grouss Lueden, an do 40, 50 Kilo, an do brauch een eng gewësse Verankerung, fir déi unzemaachen. An esou wéi déi ugemaach sinn, ass dat eigentlech limite. Dat ass, dat krute mir gesot, datt a sech e Wonner, datt net schonn éischter do eng erofgefall ass. Dat ass einfach duerch, doduerch datt se gealtert ass, datt eben an datt sech dat am Holz war déi verankert an duerch duerch déi Alterung ass ass sinn déi an an duerch duerch dat Gewiicht sënn déi déi Schrauwen hunn ëmmer méi Spill kritt an dofir huet sech den eng gelockert an dat kënnt bei deen aneren och an dat war also dat war eis eis wichteg well mir déi Holzfassad jo och flott fannen fir déi net ze touchéieren. Da musse mer eng aner Léisung fannen da ass dat doten dee pragmateschste Wee fir fir dee Problem do an de Grëff ze kréien an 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 maximal vum initiale Gebai ze halen. Bon, vun eiser Säit aus, wéi wéi ech virdru gesot hunn, natierlech geet et ëm d'Sécherheet. Mir haten de Budget matgestëmmt. Hei hätte mer eis gewënscht, dass vläicht, soe mer emol, aner Dossieren net dozou gefouert hätten, dass een net méi op deen Architekt zréckkënnt an dass déi Oeuvre, wéi mer virdru gesot hunn, originell respektéiert gi wär. Vun dohier, wéi gesot, et geet eis och ëm d'Sécherheet, mee mir hätten eis gewënscht, wann deen Architekt dann wéinstens gefrot gi wär. A vun dohier géife mer haut dësen Devis net matstëmmen. Mee wéi gesot, ech wëll hei soen, et geet eis natierlech och ëm d'Sécherheet, awer esou wéi et hei ausgefouert ass a wou wat eis stéiert, dat ass wierklech dann déi faarflech Elementer. Ech weess net, ob dat nach ka geännert ginn. Esou wéi et elo den Devis hei ass, ass et esou virgesinn. Du hues gesot, et ass jo och schonn eng Fënster agebaut. Vun dohier wäerte mir dësen Devis haut dann dogéint stëmmen. Jo Marcel? Eng lescht Fro, Sou eng Sanéierungsaarbechte, ginn déi och vum Staat subventionéiert? Zemol wou et och nach um Séi ass, do hu mer jo wéisou ëmmer nach fir sou eng Saachen nach e bësse Geld erëmkritt. Mir wäerten op jidde Fall froen. Ech mengen, dat ass effektiv eng eng touristesch Infrastruktur, wou déi déi duerch awer an den Alter komm ass, muss deels a Stand gesat ginn. Dat sinn also Suen, déi mer an weider an den Tourismus investéieren. Mir wäerten op jidde Fall eng Demande do maachen An da gesi mer, wat, wéi wäit datt mer do e Subsid kréien. Ech denken, datt duerchaus denkbar ass, datt mer en Deel vun deem Invest als Subsid erëmkréien. Okay, da géif ech den Avant-projet détaillé, also APD, vun der Mise en sécurité vun der Auberge de jeunesse zum Vott stellen. Wien ass derfir? Wien ass dergéint? Mä dat sinn dann 4 Géigestëmmen. Merci. Da komme mer bei de Punkt 5, Approbation des subsides extraordinaires à la Société de tir aux armes sportives et de chasse. Dir hutt do gesinn, dat ass relativ en héije Montant, dat sinn 19.320 Euro a 7 Cent. A wann Der den Detail kuckt, da sinn dat eigentlech haaptsächlech Rechnungen, déi mir hinnen ausgestallt hunn. Dat geet also ëm de Schéisstand am Afer Weier an dat ass éischtens sinn dat haaptsächlech mol Container, also Dreckscontainer, Toiletten, et ass awer och Waasser a Kanaltax, en Impôt foncier, dat sinn eigentlech Saachen, déi een als als private Proprietär Normalerweis kritt en och bezilt, awer wou mir awer normalerweis, wat eis Veräiner sënn, meeschtens, meeschtens gehéieren d'Gebaier, wou eis Veräiner dran trainéieren, der Gemeng. An dann verrechne mer dat och net. Hei ass awer elo e Veräin, deen et fäerdeg bruecht huet, selwer e Gebai ze finanzéieren oder dohinner ze stellen. An dunn hu mer gemengt, dat ass awer eise Rôle, datt mir zumindest déi Rechnungen, déi mir hinnen a Rechnung stellen, datt mer déi, an dat hu mer och gesot, mir mussen natierlech well hinnen Rechnung maachen, mee datt mir hinnen giffen dat als Subsid dann erëmginn, datt et fir si eng neutral Situatioun ass. Ech mengen, do hunn si, si hunn hiert Gebai, wat si geréieren, awer déi Rechnung, déi mir hinne stellen, si mir, hu mir gemengt als Veräin, solle mer hinnen dat duerch e Subsid einfach neutraliséieren. Also mir gesot, mir kënnen hinnen déi Rechnung net net schécken, mir mussen se schécken, si bezuelen eis se a si froen iwwer e Subsid, fir einfach dat erëm kompenséiert ze kréien. Dat ass, Dir hutt den Detail gesinn, si hunn alleguerten d'Rechnung derbäigeluecht, ganz minutiéis, ne. A mir haten effektiv eng Reunioun mat hinnen an si haten eis dat eng Kéier gefrot, dat ass scho méi laang hier, hu gesot, dat ass kee Problem, gitt eis déi Rechnung, dann, mir mussen iwwert de Gemengerot goen, da froe mer e Subsid, datt Der dat neutraliséiert kritt. Jo, Carole. Just eng Fro, well ech hat eng Kéier nogesicht, dat hei ass awer déi éischte Kéier, datt dat, datt, datt, oder war dat och schonn, ech hunn gesicht an, also ech weess, datt se Subsiden ëmmer kritt hunn, mä dat waren och dann och Taxen all Kéiers. Also ech hunn gesicht, ech hunn näischt fonnt. Oder war dat dann, dat war vläicht méi e globale Subsid an datt dat bei Iech dann do drënner gefall ass, mä ech hunn näischt fonnt. Mir hunn dat do misse separat maachen. Mee hei sinn natierlech, si hunn relativ laang gewaart, si hu elo relativ vill Rechnunge beieneen. An dat sinn och e bësse méi, bësse méi al Rechnungen, wa mech net alles täuscht. Mee am Prinzip hat mer dat do awer, dat ass awer net oft, dat ass net wierklech net all Joers, dat tatsächlech si waarden dann an iergendwéi, da bréngen se de ganzen Dénge mateneen, ne. Mee si haten dat schonn eng Kéier, dat ass, mir waren eng Kéier do, dat war viru meng ech, virun der Pandemie ware mir eng Kéier bäi hinnen, dat war esou fir 4 Joer an do hat mer dat mat hinnen ofgemaach. Do virdru meng ech hunn se et net gemaach, dat ass wouer. An dat ass elo, an Claude, dat war d'letzt Joer. Hat mer d'letzt Joer, wéi vill? 15, ah, hat mer och d'letzt Joer, du gesäis, dat hat ech mol net méi esou am Kapp. Dann d'letzt Joer, d'Claude huet nokuckt, dat war 15.000 Euro, dach, da war et awer rezent. Ech hat awer och elo, ech hat och gemengt, dat wär méi laang hier. Ok. Wann do elo keng weider Fro ass, da géif ech déi Subside vun eng Kéier 19.320 an 7 Cent zum Vott stellen. Wien ass mat deem Subsid averstanen? Dat ass unanime. Merci. Da komme mer bei den nächste Punkt. Dat ass d'Décision sur l'exercice d'un droit de préemption. Dat sinn a sech, den A an de B ass am Prinzip dat selwecht, also de selwechten Droit de préemption, just dat war, deen A war fir d'éischt erakomm, dat ass, dat sinn, dat sinn Terrainen an den, an den Nord der Gäert, wou privat Leit un, un eng Baufirma verkaf hunn. An do gi mir jo all Kees, wann en Terrain verkaf gëtt, gi oder en Haus verkaf gëtt, gi mir all Kees gefrot, den Droit de préemption. An dunn de B, ech erklären et direkt nach, hu mer awer zwee Votten, do sinn awer ganz kuerz emol matenee komm an dunn huet de Claude mam Notaire gesot, hei mir kënnen natierlech, ech mengen et sinn insgesamt 16 am Punkt B, kënnen elo, kinnten elo 16 Votten huelen, wat dann vill Aarbecht fir eis an och fir hien ass, oder oder mir kënnen dat och en bloc, dofir ass dat, hu mer einfach gesammelt an dunn huet den Notaire einfach déi 16 en bloc dohinner gemaach. Mee een nom aner Den A ass wéi gesot just een Terrain an wéi gesot, dat sinn Terrainen, mir hunn, ginn dat gefrot, mä dat ass ëmmer eng Formsaach a mir gi gefrot, ob mir déi wëlle kafen an mir ginn, wéi soen einfach, mir géifen op eisen Droit de préemption verzichten. Dat ass de Grondprinzip, dee mir ëmmer gemaach hunn. Wann do keng Fro ass, da géif ech beim Punkt A froen, ob Der mat d'accord sidd, datt mer op eisen Droit verzichten. Dat ass unanime, dass d'Carole ass net do. A ah, de Luc ass och, si si zesumme gell? De Punkt B, klenge Witz, de Punkt B, dat sinn 16 Terrainen en bloc, mee dat ass de selwechte Prinzip, dat ass de selwechte Fall. An do géife mer och op eisen Droit de préemption verzichten. Wien ass domatten d'accord? Dat ass unanime vun deenen, déi heibanne sinn. Da komme mer bei de Punkt 7. Dat ass eng ganz Klengegkeet, dat ass en Approbation d'un compromis d'achat pour un terrain situé N11 route de Luxembourg. Dat ass uewe beim EBC-Zenter. Dat ass déi Agangssituatioun, wou Ponts et Chaussées wëllt gären e bëssen Terrain hunn, fir déi Agangssituatioun méi ronn ze maachen, datt et net esou eckeg ass an och fir d'Bus, wéinst der Busspuer. A letztendlech geet et do just ëm 0,04 Ar an et geet ëm 300 Euro. Dat ass a sech eng Eng Klengegkeet, mee et ass, fir et awer richteg ze maachen, musse mer. awer deen Akt maachen, dann ass d'Proprietéitsverhältnis korrekt. Jo, Christian. Ech gesinn do, do steet entre Lauterbach et Echternach. Ech mengen, dat ass e Schreiffeeler. Klengegkeet. Dee, merci, dat, dat ännere mer. Also mir änneren dat natierlech op, op Lauterborn, dat ass kloer. Wann do elo soss keng Fro ass, géif ech dee Compromis d'achat zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass och unanime an voilà, de Luc feelt nach. Da komme mer bei den, ja, jo, Marc, wann du dierfs, jo. Anscheinend géif dat bëssen zu Konfusioun féieren, déi, wat mer hei geschriwwen, un terrain situé N11, do sinn der Leit, déi mengen, dat wier dann eng Hausnummer och do. An ech hunn zwéin Telefone kricht an déi hunn dat gemengt, dat wär wierklech bëssen, bësse konfus, wéi mer dat hei geschriwwen hätten. Dat kënn a sech eng Maison sënn oder eppes esou. Hu gesot, ok, wat ass dat fir en Terrain situé N11? An ech weess, dass d'Section des Bois oder wat mer nach geschriwwen hunn, wou et ass, déi Parzell. Jo, dat ass korrekt. Dat kënnt am Intitulé vum Gemengerot kinnt een dat méi prezis maachen. Mä wann een den Dossier kuckt, do ass awer hannen e Plang derbäi, do gesäit een och ganz genau, wat agezeechent ass. Jo, mee déi Leit kucke sech herno de Video, déi kréien dann déi Erklärungen an déi verstinn et da ganz gutt. Do ass. Nee, mee gutt, mir kënnen effektiv, nee, keen, keen Thema. Mir kucken dat nächst Joer. Do ass zwar op deem Punkt, wou de Marcel do schwätzt, ass e klenge Problem mat eiser, mam Kadaster. Well mir hunn och dat Problem, an och uewenun eis déi ganz vu Lauterbuer hunn dat Problem, dass dat net méi ganz richtig ass. Fréier waren déi Plazen hu geheescht Lieu-dit, an dat hu se am Kadasterplang vun haut ofgeschaaft. Dat heescht, mir, mir si lo och op der N 11 als Strooss a mir hunn als Adress Rue Lauterborn. An dat ass awer eigentlech net ganz richtig an ech hunn et scho gemellt bäi dem Kadaster an déi sinn nach um Iwwerleeën, wéi se dat Problem léisen, ob se erëm eng Rubrik derbäi maachen. An dat ass, dat, dat do Problem hunn ech mam Bréifdréier ëmmer, well deen, déi, déi Strooss heescht N 11, wou mir drop wunnen, an eis Adress ass awer Rue Lauterborn. Also Lauterborn steet ënnert der Rue Lauterborn an dat funktionéiert net richteg. An et gëtt awer och eng Rue Lauterborn, dat ass déi kleng vum Vieux Moulin, déi do hanne laascht den, laascht déi Maison 2 do fiert bis op d'Haaptstrooss, déi heescht op eisem Kadasterplang och Rue Lauterborn. An dofir steet heiansdo esou e Camion an där klenger Strooss, well deen, well do e Problem vum Kadaster hier, vun den Adressen an dem, ech hat et schonn eng Kéier hei op der Gemeng gemellt, ech weess net wéi wäit et fortgeschrëtt ass. Jo, ech mengen, et ass jo gutt, dass de et beim Kadaster gemellt hues. Mir kënnen natierlech och nach eng Kéier um Kadaster dat doten eng Kéier widderhuelen, datt, datt, datt dat, mee et ass effektiv, dass et um Kadasteramt, fir dat doten ze korrigéieren. Mä ech hat dofir fir d'éischt op d'Gemeng an du hat de Luc Schmit gesot, ech soll bäi de Kadaster erof. Jo, mir kënnen awer och nach eng Kéier einfach ee Bréif. Ech hat dem Luc et och gesot, mir mussen alleguerten déi Lieu-diten eng Kéier uginn, mengen ech. Jo. Mir maachen dann nach ee Bréif vun der Gemeng nach eng Kéier un d'Administration du cadastre, wou mir se drop opmierksam maachen, datt dat zu Verwirrunge kënnt an datt et eigentlech sënnvoll wier, fir dat erëm eng Kéier réckgängeg ze maachen. Heiansdo gi Saachen entre guillemets moderniséiert, da mengen se, d'Saache sinn einfach, an et mécht d'Saachen am Endeffekt just méi komplizéiert. An effektiv, dat ass de Problem vun de vun de GPSen an déi allermannste wëssen herno, wéi Liwwerante grad Camionen, mir haten déi Situatioun och, mir haten déi Situatioun och eigentlech mat Camionen, déi wollten an d'Industriezon liwweren an well mir an der Industriezon sengerzäit keng Stroossennimm haten, duerfir hu mir dunn d'Industriezon eenzel Stroossennimm agefouert, fir datt dat dauert dann e bësse bis dat an den modernen Navigatiounssystemer dran ass, dann ass et kloer. An jo, dat ass e Problem. Mee dat eent ass de Kadaster an dat anert, dat ass dann och Google Map, mengen ech. Et si verschidde Saachen, wou een dat muss uginn. Ass dat elo un der Gemeng, fir dat ze maachen? Mee ech hu probéiert, privat ze maachen. Mee de Luc hat och gesot, datt d'Gemeng et och eng Kéier géif. Ech menge mir hate jo och mat der Schoul, war jo och ëmmer, wann ni een d'Schoul fonnt huet, gell, do hu mer jo och schonn driwwer geschwat. An dat ass dann natierlech net Kadaster, mee dat sinn dann all déi Servicer, Suchmaschinen, déi Navigatiounssuchmaschinen kucken effektiv, wa mer dat kënnen. Dat sinn ech mer elo net ganz sécher, mee mir préifen dat doten dann och. Dat ass eng gutt Idee, jo. Och nach d'Postleitzahlen, wou musse mat gekuckt ginn, well eis Postleitzahl ass och fir Berdorf. Zu Berdorf, deen ee Bauerenhaff, deen huet och déi Postleitzahl, déi Lauterbuertstrooss do huet, esou datt mir och heiansdo, sinn nämlech och scho Camionen do de Medixbierg eropgefuer, well se déi Postleitzahl, deen dann eben och dee géie Bierg do eropgeet, fir op Berdorf zou. Dat läit natierlech éischter erëm bei der Post, géif ech mengen. Dat ass d'Post, jo. Dat ass d'Post, dofir, et ass e bësselchen e Kuddelmuddel. Jo. Kucken dann och do eng Kéier nozehaken. Mir haten et awer gestëmmt. Du has just eng, Mars, du has déi Fro dono gestallt, ne? Mir haten dann nom, nom Vott, et ass gestëmmt, jo. Ok, wann elo keng Remarque méi zu dem Punkt 7 ass, géife mer bei de Punkt 8 goen. Dat ass Approbation de l'avenant à la convention ayant pour l'objet l'exploitation d'une plage avec buvette au centre récréatif. Dat ass näischt anescht wéi de grénge Schapp. Mir hunn d'Konventioun verlängert, also eng erneiert. Mir hunn ergänzt och mol eng Kéier e Plang drop gemaach, well mer jo elo op der, op der Insel jo elo méi Aktivitéiten hunn. Da hu mer gesot, hei, wat ass, wat ass, wat ass säin, säin Beräich, wou hie sech soll drëms këmmern a wou ass deen anere Beräich. Mir haten och de Moien den Exploitant vum, vum grénge Schapp hei sëtzen, wou mer eng Kéier e puer, puer Saache gekläert hunn. An voilà. Ginn et Froen zu där oder Remarken zu där Konventioun? Do ass näischt Extraes dran. Da géife mer déi Konventioun esou zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Merci, unanime. An da komme mer bei de Punkt 9, dat ass Autorisation d'un morcellement, d'un, nee, Approbation d'une autorisation de morcellement. Dat ass de Lotissement Mëttelgrunn. Dat si relativ vill Dénger. Dat ass, ech mengen, dat ass einfach d'Verlängerung vun Mëttel, dat Mëttelgrund zwee, den zweeten Deel an der Mëtten, dat ass deen, deen effektiv zur Grunn do och, wou mer och d'Verbindung direkt vun der Grunn erop hunn an dat Lotissement. An do ass einfach de Morcellement vun alleguerten deenen Terrainen, do si mer elo einfach derduerch. An dat muss jo, déi Terraine si elo nei agedeelt ginn an dat muss duerch de Gemengerot goen. Dat Lotissement ass fäerdeg, wann Der eng Kéier eropgaange sidd, kënnt Der roueg eropgoen. D'Stroosse si fäerdeg, d'Infrastrukture si fäerdeg. Déi wäerten dann och deemnächst an d'Baugeneemegunge kommen. Wa keng Remarque, da géif ech dat Morcellement zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Dat ass och unanime. Merci. An da komme mer bei de Punkt 10. Dat ass e Subside extraordinaire fir d'Union sportive. Dat ass net ganz vill. Dat ass e Subsid vun, also net, net grouss am Montant, vun 1.162 Euro a 50 Cent. Si hunn do Material fir kaf an mir haten hinnen och gesot, wéi mer och bei all aner Veräiner, wann sinn der vill, déi duerch d'Héichwaasser vill Material unbrauchbar hei, wann der, wann der neit Material braucht fir Sport kënnen ze maachen, dann, dann hëlleft mir iech do derbäi an dat ass, ass dat doten. Wann do keng Fro ass, géif ech och dee Subside extraordinaire zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Dat ass och unanime. An dann ass, ah, hunn ech dat vergiess, da maachen ech dat awer nach gläich, ech, ech wollt nach Annuairen fir jiddwereen, deen net bei, bei der Presentatioun derbäi war, da, da maachen ech dat elo direkt dono ënnen an der Receptioun sënne. Mir haten jo den, den Annuaire presentéiert, konnt net jiddwereen derbäi sinn. A mir hu wëlles, dat ass e décken Annuaire, fir déi kënnen ze verkafen, souwuel hei an der Receptioun wéi och am Tourist Office. A mir haten do proposéiert 25 Euro. A mir kënnen nëmmen eppes verkafen, wann de Gemengerot den Dénge stëmmt. Wa keng Froe sënn, giff ech déi 25 Euro fir den neien Annuaire zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass och unanime. A jiddwereen, deen nach keen huet, ech ginn déi erof sichen elo no der, no der Gemengerotssëtzung, da kritt jiddwereen een. Gelift? Wat? Ass een do? Ah jo, mä da sollen, sollen se eng 15, 15 Stéck erop oder, jo, oder, oder 10, 10, jo, eropbréngen. Maja, genau. Genau, genau, dann hu mer se hei. Ben, Punkt, Punkt 12, komme mer bei Informatiounen. Du hues nach eng Informatioun. Just eng kleng. Just eng, eng kleng Informatioun. Mir hate jo en Audit gemaach, wat den Naturpakt ugeet. An do hu mer elo déi éischt Zertifikatioun krut. Do ware mer bei 45,21. 11 Prozent hu mer ofgeschnidden. Bis ewell hunn do 86 Gemenge matgemaach an do si mer ënnert deene 15 éischten souguer gelant. Dat ass e ganz gutt Resultat, wat mer do gemaach hunn. Dat weist och e bëssi déi Aarbecht, déi den onse Feeschter hei zu Iechternach mécht, datt dat awer och Friichten huet. An ech hunn hei d'Zertifikatioun hei, gesitt Der se? Kleesper. Kleesper, jo. Dat ass d'Trophée. D'Trophée, voilà. Dat war am Fong just dat, wat ech Iech nach wollt soen. Voilà, dann am Prinzip war elo de Punkt 13, et si keng Froen erakomm, op d'mannst keng schrëftlech. Nicht verwundert, wann elo nach een eng kleng Fro huet, also dann kënne mer awer nach, also ech, jo, jo, nee, et ass, nee, ech wollt keng direkt Fro méi sënn, dach awer eng kleng léif Fro. Et ass keng komplizéiert. Mir hunn den Tennis agewien. Bon, do kritt een och Subside souwisou vun dem Sportministère. Mee ech hu mer d'Fro gestallt, ob mer déi dote Subside elo an deem ganze Package iwwert d'Héichwaasserkonsequenze lafe loossen oder ob mer parallel en extra Subsid ufroe fir d'Terrainen. Also mir hunn da effektiv um Héichwaasser, mee mir froen awer parallel vum extra Subsid nach eng Kéier un oder hunn och schonn ugefrot. An dann ass jo esou, du kanns net cumuléieren. Wa mer deen ee Subsid kréien, da kréie mer deem anere e bësse manner. Mee et ass effektiv, datt mer kucken, esou vill wéi méiglech vun deene Fräen do ofzedecken. An dat wäerte mer och maachen, well dat ass awer trotzdem, mir sinn nach net ganz fäerdeg, mir wollten natierlech och nach deen dee Wee vum vum Tennis erop, dass deen deen Dénge wou mer och an sech nei maachen, do waarde mer natierlech och nach ëmmer en Accord vun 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 der IMPA, well dat ass, do sinn nach, do sinn nach, wären nach e bëssen Terrassementsaarbechten ze maachen, also wat de Wee ubelaangt. Dat ass net ganz ofgeschloss, mee da wäerte mer op jidde Fall awer nach eng Kéier beim Sportsministère och nach eng Kéier Subsid froen, jo. Kommen se op domat. Wonnerbar. Ok, jo, Carole. Jo, genau. Also mir, mir hunn déi, déi, mir hunn dat effektiv weider un den, ech hunn de Claude misse kucken, well ech hei den Iwwerbléck verléieren. Mir hunn dat esou erageschriwwen, genau esou wéi mer och gesot hunn. Dat heescht, mir hunn d'Variant B mat der Kombinatioun vum Tourist Office an dunn hu mer awer och drageschriwwen, wann, dat war wéi ech och gesot hunn, dat war mer ganz wichteg, wann de Ministère awer bereet ass fir fir méi eng héich Variant C oder D ze goen, wäre mir also och op als als Gemeng. Mee mir hunn awer esou elo mat eise Moyenen ass et déi dote Variant, awer dat anert ass awer, also mir hunn do eng eng Ouverture gemaach an esou ass de Bréif dann och an de Ministère gaang. An do war jo och d'lescht Kéier vun eis d'Ufro komm, wann do eng Table, also wann ee sech eng Kéier géif zesummen un en Dësch sëtzen, ech mengen, dat wäert jo da souwisou och elo no de Wahle sinn, also wéi gesot, egal wéi mer dann sëtzen, dass jiddweree kann do matschaffen. Voilà, okay, an do Réckmeldunge kënnt. Mir waarden, mir waarden do op eng Réckmeldung an ech, ech vermuten och, datt mer dat virun de Wahle elo net méi hikréien, mee dat ass dann ebe fir, fir direkt dono, also soubal et ass, dann kucke mer, datt mer dann déi, soubal mer en Termin hunn, da fuere mer dohinner, dat ass ganz kloer. Okay, a Marcel? Lest. Ech hat Gesiss du, vläicht ass et en aneren, deen eng aner huet. Nee, vu menger Säit, fir, fir de Sportschäffen och nach hei, et wär wierklech net schlecht, ech mengen, ech hat dat och gëschter gesot gehat, fir eng Entrevue mat de Veräiner ze maachen, eventuell virun der Inauguratioun do, fir ze wëssen, wéi vill Prozent gëtt do couvriert, fir datt mer net herno erëm mussen an d'Sportshal goe bäi de Lycée, wou mer jo och da mussen bezuelen. Dofir solle mer kucke fir éis Sportshal mol auszelasten, ier mer dann Plagë froen bäi den aneren. Dofir soll een d'Sportsveräin, well et sëmmer een oder den anere Veräin, deen och gefrot huet, ob eppes en vue wier. Merci. Also wat mer elo gemaach hunn, mir hunn alleguer d'Veräiner ugeschriwwen, dat se ons hir Trainingspläng sollen eraschécken, dat mer elo schonn eppes preparéiere kënnen. A mir hunn och elo eng Reunioun fixéiert, wou mer se ruffen. Dat wäert den de sechsten Juni sinn um 17 Auer. Dat kruten d'Veräiner awer elo nach net matgedeelt. Déi kréien dat riicht matgedeelt. Dat hate mer de Moien am Schäfferot gekuckt. Mir hunn et extra um 5 Auer gemaach, mir wëssen dat Walversammlunge sinn an dann. A mir hunn gekuckt, fir dat eben net an der Péngschtvakanz ze maachen, dat ass elo e bësse just, an dann maache mer et direkt no der Péngschtvakanz, quitte datt datt den Dag virdrun d'Aweiung vun der provisorescher Sportshal ass, mee et ass den Dag dono, wou mer mat de Veräiner zesummekommen an dann genau och hinne soen, wéi d'Reglementatioun ass an esou weider, mee datt mer wierklech zäitno mat de Veräiner dat dote festleeën, wéini wéini kann dohinner goen, och mat dem mat dem System, et gëtt e Badge-System fir eran an esou weider an esou fort. Nee, do wëlle mer keng Zäit verléieren. Ok, da soen ech Iech villmools Merci. Gëtt leider haut keng.